Iha 2018, iha eleisoens antesipadas, i koligasaun ida mak manán. 2019, CNRT sai, la'ós tanba razaun seluk. Razaun maka Primeiru-Ministru na altura lakohi rona ami kona-ba problema ida jestaun finansas públikas. Avó dehan katak, oh, governu beira ne'e, CNRT sai tiha, tanba muda finansas. Avó ke laran bala de'it mós sura la di'ak, la hatene ha'u sama agora finansas, avó hatene ha'u. Ha'u sei sura bala netik. Avó la sura ida. Avó lakohi rona ema sira be matenek liu ami liu avó ne'e. Ne'e dehan arrogante demais. Ita arrogante demais, sabe? Hatene dehan, ita de'it mak hatene, ema seluk ne'ebé ikut. Buat hotu ne'ebé sira ko'alia parlamentu, ha'u sei responde. Tan portugés dehan hanesan ne'e: "Quanto mais baixa, mais o cu se mostra." Ha'u hatete ba imi. Ne'e ba oin ha'u sei challenge sé de'it iha Timor. Ha'u husi maun Xanana. Tanba kuantu mais nia ataka ha'u, ha'u lakon respeitu ba nia. Argumentasaun falsu, inventa tun sa'e, mas ha'u lakon respeitu ba nia.